Hello guys, kumrígsudung Rosmili Official Channel sopé. Silo ngo narikol sira bonaiyé émna médung, édémpila noluk agollo sin ngo léngkanné dung. Supak ngo narikol dém asi gapídém kangkanopé lotputakbo, lotpunggela ngo kangkano rupunggela arémé no latung. Sém supak ngo rukuni koki kangkanopé rukiyé. Sémpé rukipayé, aipé bottén aidoki rukipayé, supak main sira démpé kayé. Supak ngo rukkanggela, arémé sé supak ngo seni ajjoko yonggela sémpé letak, 10 minute légang letung. Seni dém yonnusugela. Odokké 10 minute pisot do ngo supak bajiyébo. Kaluto ngok sira bonainam sém. Séké sék bonai kumaji ngok video sém kanggela bonailang, kapé narikol sira bonaidakji. Supak aipé yumela dupayé karon ugapé kémna gas dém ajjoko komai lílang, odokké pak kangkan kangkanpé yumin lela dulang, ékémamílo ugapakda. Supak narikol dok lenné tulang appídé, gípangma takam do hémpé yumi tula, yumi tula dupayé. Kékbok uga momapé. Jitia bík tula dé dingap dakdo asi dé, ojin dakdo émpé kuruk karak émna ekdom sira rampiyé, oropak nolu joila. Aikabo ngok narikol sira kangkíto. Supak narikol dém ngo bajamgela ako pitha, gila pitha bonaiyé émna sémpé pithangém pille. Ngo omar pinam kula ajjo ajjo gela kapildung suk suk do. Supak ngo pitha dém sin bajibom dubo. Bihu sin anin dubo, édémpila ngokké aso asopé jugar dubo, sémbulum ajjo ajjoko bajino dubong, karon idok pisot do aro narikol sarikol ladu appíngém bonai payé, édémpila ngo gila pitha dém na narikol sira dém ngokkém silo bonai bíddubo. Supak ngo bajamtobo narikol aru gila pitha. Kangkíto. Aipé dokan ka narikol sira dé sin aipé dokan na. Aipé dokan nolu sin bonai kal kangkíla. Bonai kalo aipé. Jotil mang lomdan na bím bonai ladak. Silo video sekko bo, bye bye.